Ялсене аталантармалли патшалӑх программи пулӑшнипе районсенче ҫулсем майӗпен ҫӗнелсе пыраҫҫӗ. Анчах та ырӑ улшӑнусене нумайӑшӗ чылай вӑхӑт кӗтеҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнчи Шуркассинче пурӑнакансем те хӑҫан та пулин ялта такӑр ҫул пуласса шанаҫҫӗ. Машин кӗмеҫҫӗ кунта яла. Лартса хӑвараҫҫӗ пылчӑк. Кӑҫалхи ҫул ҫумӑрлӑ пулнӑран ҫу каҫа яла пӗр машин та кӗреймерӗ теҫҫӗ Шуркассисем. Йӗркеллӗ ҫулсем ҫукки кулленхи пурнӑҫра самай йывӑрлӑх кӑларса тӑратнӑ. Утӑ вӑхӑтӗнче ӗнтӗ ҫулласенче йывӑртарах пайтах, пахча хыҫӗнчен те кӗме йывӑртарах. Ана пӑсатпӑр хамӑр ҫӗре тенӗ пек. Урамран та май ҫук. Урамран та май ҫук. Вӑрман халӑхӗ хӑйне тӗнчерен уйӑрса хӑварнӑ пекех туять. Ҫур ӗмӗр каялла кунти икӗ урамри ҫӑраллӑ хуҫалӑхра пурнӑҫ вӗресе тӑнӑ пулсан паян пӗтӗмпе те 30 ҫуртра кӑна пурӑнаҫҫӗ. Пӗр урамра вара пӗр ҫын анчах тӑрса юлнӑ. Ял аталанӑвне чаракан кӑлтӑксенчен пӗри шӑпах ҫул ҫукки пулса тӑнӑ. Ватӑсемпе чирлӗ ҫынсене васкавлӑ пулӑшу машини патне те ял пуҫне наҫилккепе йӑтса тухатпӑр теҫҫӗ. Халь он пӑртак якаткаласа кайнӑ та шӑнпа кӗркелеҫ машинсем. А кӗркунне, ҫуркунне вапса кӗреймеҫҫӗ. Машинсен вон уя лартса параҫҫӗ. Пӗр ҫулхине лартса пар машине, пӗрне аккумуляторне кӑларса илнӗ, теприне тӑват урапине кӑларса илнӗ. Ялта кӑҫал ҫул юсаҫҫӗ текен сӑмах тухнӑ. Анчах та ӗҫ-пуҫ сас-хураран малалла кайман. Нумай пулмасть кунта ҫул тунӑ чух шыв юххи хурса хӑварма тесе икӗ пысӑк пӑрӑх килсе пӑрахнӑ. Хӗлле ҫитнӗ май халӑх каллех пӑшӑрханма тытӑннӑ. Пысӑк Упакасси ял тӑрӑхӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, Шуркассинче кӑҫал пӗве ҫывӑхӗнчи 30 метр ҫула кӑна ҫӗрпе тикӗслесе якатма палӑртнӑ. Укҫи-тенкине вырӑнти хыснаран тата ҫул-йӗр фондӗнчен кӑштах уйӑрнӑ. Договорне ӗнтӗ пӗр агрофирма путиловкӑпа турӑмӑр. Ӗҫӗсене кӑҫал 31 декабрьччен туса пӗтермелле. Договор хакӗ 56 пин ытларах. Ӗҫӗсене Пысӑк Упакассинче халӗ тума пуҫланӑ, ку эрнере Шуркассинче те туса пӗтереҫҫӗ. Ку ӗҫ, паллах, ыйту ҫивӗчлӗхне пӗтермест. Яла кӗрсе тухма йӗркеллӗ ҫул кирлех теҫҫӗ Шуркассисем. Проект туса патшалӑх программине кӗме ӗмӗтленеҫҫӗ. Программӑсене кӗресси пирки эпир ӗнтӗ ӗҫлетпӗр. Паянхи куна илсен пирӗн Пысӑк Упакассипелле республика программине ҫакланнӑ эпир. Унта ӗнтӗ 2 километр та 79 метрлӑ программине ӗҫӗсене тума пуҫланӑ. 2018 2019 ҫулсенче ӗҫӗсене малалла тӑсаҫҫӗ. Унтан те щебенкӑпалла хураҫҫӗ. Укҫи-тенки те пысӑкрах. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫак ӗҫне туса пӗтерсен ытти ҫӗртре те депутатсем ӑҫта шутлаҫҫӗ, ҫантан те тума шутлатпӑр. Пирӗн Шуркасси ялӗнчен те депутат пур. Вӑл ялта та пурӑнакан ҫынсем ӗнтӗ щебенкӑллӑ ҫулпала ҫӳрес килет пулин те унта та тума шутлатпӑр. Хӑтлӑ ҫул пуласса кӗтекен халӑх ял мӗнле те пулин ан пӗттӗрччӗ тет. Хальлӗхе кунта пурнӑҫ тӑвас текен ҫамрӑксем те, шкула ҫӳрекен ачасем те пур-ха. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.